Туомтуу тардыы Россия суруна суруйааччыларын союһун чилиэнэ, суруналыыс Гаврил Андросов итинник ааттаах кинигэтин бүгүн Национальнай библиотекаҕа киэҥник ырыттылар. Ыстатыйалартан уонна интервьюлартан таҥыллыбыт хомуурунньук эдэр ааптар бу үһүс кинигэтэ Туомтуу тардыы саха омук историятын, судаарыстыбаннаһын уонна национальнай лидердарын туһунан кэпсиир. 700 ахсаанынан тахсыбыт хомуурунньук сүрэхтэниитигэр суруйааччылар, общественность мустан Эдэр ыччат уустук үлэҕэ ылсыыта, историяны саҥалыы сыаналааһына суолталааҕын бэлиэтээтилэр. Сахаларга государственность өйдөбүлэ хаһааҥҥыттан баарай диэн ыйытыы туруордум уонна ол ыйытыыгаттан түҥ былыргы өбүгэлэрбит хууннар, түүрдэр саҥаттаан Байкалга олорбут курыкааннары хабаан уонна бу кинилэргэ государственность хайдах көрүҥнээх баар этэй уонна бу сахалар нууччалар кэлиэхтэрин хайдах дьаһанан олорбуттара диэн анааран көрдүм. Ону таһынан бу Саха эрэ Россия государствотын составыгар киирбитин кэннэ государственноска буолбакка чуолаан бэйэни салайыныыны хаптым, Махара Базекаптан күлүмнүүргэ диэри. Онно бу бэйэни салайыныы диэн син биир государственноска дьулуһуу хардыы көрүҥүн быһыытынан сыаналаан ырыттым.